Nyob zoo os, nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tug na. Hnub no ces kuv tuaj ntsib rau kuv tus thum leev nyob rau ntawm no. Kuv tus thum leev no no ces nws yog ib tug thum leev uas mus rau Hmoob 65 na, ces peb los muag lub tshuaj vij hnub no na. Peb los muag lub tshuaj vij hnub no no ces hnub no kuv tus thum leev pab daus nws tuaj hoàn thiện nws Hmoob 65 no na. Nws tuaj hoàn thiện nws Hmoob 65 no ces nws twb, cov haj ces kuv twb xa tag rau nws na, kuv twb xa tag rau nws lawm no ces hnub no tuaj no ces nws hu kuv tuaj ntsib nws no ces wb sib ntsib ces yog nws muab nws hoàn thiện nws cov nyiaj rau kuv na, qhov no ces nws yog 40 triệu na. Nws hoàn thiện yog 40 triệu na, hoàn thiện yog 40 triệu ces yam no nws bắt đầu hoàn thiện nws Hmoob rau lub ob hlis no na. Ces qhia rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus hais tias yog koj yog ib tug niam tsev uas koj nyiam txoj kev lag luam thiab koj xav ua ib tug niam tsev kom koj muaj nyiaj muaj txiaj xws li yog ntawm koj tus kheej na, nyiaj txiag xws li koj tus kheej, koj xav tau ib yam dab tsi los nws yog koj li tag nrho na. Yog koj li tag nrho no ces los koom rau kuv thiab los koom rau kuv tus thum leev nyob rau, nej nyob lub xav twg ne? Nyob rau xav Tsheej Naw na, nyob rau xav Tsheej Naw. Ces nws kuj yog ib tug niam tsev uas keej ua lag luam tshaj plaws thiab na, keej ua lag luam tshaj plaws li thiab. Nws lub nick Facebook hu ua Vam Koos no na, hu ua Vam Koos nyob xav Tsheej Naw. Yog leej twg nyiam ua lag luam nrog rau nws los nej liên hệ tau rau nws na, liên hệ tau rau nws txhua txhua lub sij hawm thiab nws yuav pab kom nej muaj nyiaj muaj txiaj los rau nej tus kheej tiag tiag na. Ces hnub no ces yog lub tshuaj vij hnub na, lub no yog lub tshuaj haum dawb. Lub tshuaj haum dawb yog tias koj xav muaj nyiaj muaj txiaj ces los koom nrog rau wb tau txhua txhua lub sij hawm. Nej puas paub hais tias peb yog ib tug niam tsev, peb muaj txij muaj nkawm na, peb muaj txij muaj nkawm, muaj me tub me nyuam zoo ib yam nkaus li nej xwb. Tiam sis hauv peb lub siab thiab peb txoj kev xav, peb xav khwv nyiaj rau peb tus kheej. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug niam tsev uas koj muaj me tub me nyuam es koj ua tsis tau liaj tau teb ntau thiab koj tus txiv los mus koom ti na, mus koom ti lossis mus ua hauj lwm teb chaws es koj nyob hauv tsev xwb es koj tsis xav, tsis muaj ib yam dab tsi yuav khwv tau nyiaj rau koj tus kheej no ces los koom rau wb na, los koom nrog rau wb. Cov nyiaj no hnub no kuv yuav suav rau nej saib na, kuv yuav suav cov nyiaj rau nej saib na, pab daus suav nyiaj lawm na, pab daus suav nyiaj rau nej saib na yom. Leej twg xav los nrog peb lag luam los los na. Cov vij hnub no yeej ua tiag yeej tau tiag os, yeej tsis dag. Ua tiag tau tiag tiag na, muaj nyiaj tiag tiag li na. Leej twg muaj siab tias los nrog peb ua mas yeej tau tiag tiag cov tshuaj vij hnub no na. Yog hais tias koj tiag yeej pw tsis tsaug zog li. Pw tsis tsaug zog, tsheej tag hmo luag tej tsaug zog tas los yus yeej tsis tsaug zog na, yus tsis tsaug zog vim yus txoj kev ntshaw nyiaj txiag na, yus txoj kev ntshaw nyiaj txiag thiab. Nej puas xav tias nej yuav tsum muaj, tsis muaj nyiaj nyob tes yus nyob tsis tau. Nej yuav tsum muaj nyiaj nyob nej txhais tes tiag tiag li na. Hnub no ces kuv tuaj ntsib nws nyob rau Xoo Mav na, kuv tuaj ntsib nws nyob rau Xoo Mav. Hnub no yog thứ bảy yom, hnub no yog thứ bảy na, yog hnub 26 na, hnub 26 lub 2 hlis ntuj ces nws hoàn thiện nws Hmoob lawm na. Wow, nej puas pom hais tias cas peb cov niam tsev zoo li no xwb peb yuav muaj peev xwm khwv nyiaj ua luaj thiab no na. Nej puas ntshaw ib lub neej, nej puas ntshaw ib lub neej es yus txawj khwv nyiaj los rau yus tus kheej ib yam li no thiab na? Yog tias ntshaw thiab los ces los koom tau nrog rau wb na. Peb txhua leej txhua tug yeej ntshaw nyiaj tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog nej ntshai heev na yom, nej ntshai heev ces nej tsis kam los khwv nyiaj na. Nej ntshai heev ces nej tsis kam khwv nyiaj, nej pheej xav hais tias ua cas lawv ua tau yus ua tsis tau no na, lawv ua tau yus ua tsis tau. Nyob rau kuv tus niam tsev no ces nws yog ib tug niam tsev uas ua cô giáo na, tsis yog dog dig na, nws ua cô giáo qhia ntawv na, nws ua cô giáo qhia ntawv nws twb muaj nyiaj hli lawm thiab. Nws twb muaj nyiaj hli lawm thiab es ua li cas nws ho tseem los muag nyob rau hauv vij hnub, nws tseem los ua laj ua luam vij hnub, es nws ho tseem muaj nyiaj hli ib cag thiab, nws twb ho tseem nrhiav tau dab tsi, nws tseem nrhiav tau nyiaj hli ib cag, nws tseem nrhiav tau nyiaj rau hauv vij hnub ib cag thiab, cas nws yog ib tug niam tsev muaj peev xwm ua luaj li no na. Ces yog tias leej twg nyiam ua laj luam, leej twg nyiam, koj tus npam hu tuaj koj lawm, leej twg nyiam ua laj luam ces kav tsij los xwb, tsis txhob tos, tos koj lub sij hawm na. Sij hawm yeej tsis tos koj li, yog hais tias koj tos xwb ces koj tos tas tas tiam ni no yeej tsis muaj hnub uas koj yuav muaj nyiaj muaj txiaj na, koj laus sai tshaj plaws na. Tsis txhob xav hais tias tsis muaj nyiaj tsis nqaim peev no na. Tsis muaj nyiaj los yeej nqaim los yeej tau ha. Txawm yog li ntawd na ces nej nco ntsoov hais tias kev lag luam thiab yog kev hloov pauv yus lub neej no na. Kev lag luam yog kev hloov pauv yus lub neej. Kev lag luam yog txoj kev hais tias ua kom koj tus txij nkawm hlub koj, koj tus txij nkawm hlub koj ces yog koj yuav tsum muaj nyiaj muaj txiaj na. Nej paub tias nws twb ua cô giáo, nws twb muaj nyiaj muaj txiaj lawm, nws twb muaj nyiaj hli txhua txhua lub hli lawm, es ua li cas nws haj tseem yuav los ua vij hnub? Vim hais tias yog koj muaj nyiaj lawm ces koj tus txiv yuav hlub koj ntau tshaj qhov qub tuaj. Yus muaj nyiaj ntau lawm yus yog tus tseem ceeb tshaj plaws na. Ces peb cov niam tsev txhua leej txhua tus nej xav los ua lag luam ces los koom tau nrog rau wb na, peb mam li sib ntsib dua lwm daim live na.